ça va? Aujourd'hui, je vous propose une recette délicieuse qui en plus est excellente pour la santé, les cookies healthy. À la maison, pratiquement ما يخطوناش parce que je prépare une bonne quantité durant le week-end ويقعدوا لنا toute la semaine. وقبل ما نروحوا la liste des ingrédients, je voulais vous demander de partager mes vidéos au maximum sur vos réseaux sociaux. Pour l'instant, on a une petite communauté, mais qui نقولوا Rome ne s'est pas faite en un jour. Alors soyez ma locomotive et donnez-moi cette envie de me surpasser en vous partageant toutes mes réalisations. ندوزو دركا نشوفوا واش نسحقوا في هاد الوصفه. عندنا 250 غرام تاع لي فلوكون دافوان، 100 غرام تاع الكاوكاو، 3 حبيبات ولاد الدجاج، 50 غرام تاع لي بيبي دو شوكولا نوار، 20 غرام تاع الزبيب، مغرفه صغيره تاع لاغوم دو كافي، مغرفه صغيره تاع لا لوفور شيميك، مغرفه كبيره تاع لا ستيفيا، مغرفه كبيره تاع لي غرين دو شيا، وربع مغارف كبار تاع الحليب. Dans un grand saladier حطيت لي فلوكون دافوان والكاوكاو اللي كنت حمصته ورحيته غوسيغمون، زدت من بعد لا ستيفيا اللي نقدروا نعوضوها بالعسل الحر ولا لو سيرو داغاف ولا لو سيرو ديغابل ولا دو سكر كومبلي، زدت من بعد لا لوفور شيميك، les graines de chia qu'on peut trouver dans toutes les grandes surfaces ou les pépites de chocolat noir. زدت من بعد l'arôme de café اللي تقدروا تعوضوه بنيمبورت كال arôme selon votre goût. زدت من بعد زوج حبيبات ولاد الدجاج، خلطت مليح. بيان سور اللي ما تحبش دير لي زو تقدروا تعوضوهم بدي بانان اكرازي ولا دو لا كومبوت دو بوم نون سكري، صدير لازم تخدموها في الدار بلا ما تزيدوا لها السكر. خلطت مليح هاد لي زانغريديون. زدت من بعد زوج مغارف كبار تاع الحليب. الحليب ما تزيدوش كامل دانكو باش ما تجرى لكمش لاباط ويعني تولي inutilisable. Entre temps j'avais rajouté زبيب برك je n'ai pas filmé. خلطت مليح كامل هاد لي زانغريديون. هنا كيما راني نشوف لاباط مازالها مخصوصه، دونك نزيد لها زوج مغارف حليب اللي قعدوا ونعاود نولي نخلط حتى من بعد جوبتيان اون بات اللي نقدر نحكمها ما بين يديا بلا ما يلسي فريت. فوالا ما لازمش تتفتت. على هنا كيما راني نشوفوا راهي بدات تنطم، دوك نحبس. جو تابيس اون بلاك دو كويسون افيك دو بابيي. Je fais rouler une boule ما بين يديا ومن بعد je l'aplatis sur la plaque de cuisson. Voilà. ومن بعد نزينها بحبيبه تاع اللوز اللي يعني يبقى اختياري، هذا يعني اضافه من عندي. كملت من بعد كامل لاباط، حطيت من بعد لي كوكيز يطيبوا دون ان فور اللي كنت سخنته على 180 درجه لمده ربع ساعه، وبيان سور كل وحده تعس على حسب سون فور. كيما راكم تشوفوا لي كوكيز راهم طابوا، انا حمرتهم ليجيرمون من الفوق باسكو مي زانفون ils aiment bien avoir avec le petit côté croustillant. Vous pouvez rajouter un fruit et un laitage et vous avez un petit déjeuner complet pour commencer la journée. Ces cookies sont très équilibrés et vous pouvez même en prendre si vous suivez un régime amincissant. Mais après ماشي تاكلوا 10 وتقولوا رانا régime. 2 suffisent largement. Vous avez du bon gras avec les cacahuètes, du sucre naturel avec les raisins secs, le miel ou le sirop d'agave ou le sucre complet, يعني ça dépend واش تستعملوا. Vous avez aussi des protéines, les œufs, des flocons d'avoine qui sont des céréales complètes et surtout les cookies vont vous aider à tenir toute la matinée et donc vous ne serez pas tenté de grignoter. C'est très important. Il y a des gens qui sautent le petit déjeuner du matin, on bête au courant de la matinée, ils mangent tout et n'importe quoi et c'est mauvais, c'est dommage. Comme نعرفوا le petit déjeuner est le repas le plus important de la journée. Donc débutez en forme, vous allez tenir toute la matinée. Au pire, vous prenez un petit encas vers 10 heures, prenez un fruit ou un yaourt, mais ça reste quand même raisonnable. ماشي ناخذوا المحاجب على 10 ومن بعد نقولوا رانا ريجيم. Enfin, يعني même au régime, il faut avoir des repas équilibrés. يعني ماشي كامل الناس يدير ريجيم، مي يكونوا عندنا des repas معقولين. انا هاد لي كوكيز مي زانفون يموتوا عليهم، ils en ont presque tous les matins. Et puis même pour le goûter c'est pratique. اللي يحبوا يمدوهم يعني leurs enfants à l'école, juste حطوهم في du papier d'aluminium ولا وديروا لهم dans leur sac à dos. Ils se conservent aussi très bien comme je vous l'ai dit en début de vidéo. J'en fais pour toute la semaine, je les mets dans une boîte hermétique où يقعدوا يعني frais comme si que هذا وين طابوا. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم عجبتكم، جربوا الوصفه ورجعوا لي بالخبر في لي كومونتير. ما تنساوش الاعجاب والاشتراك بالقناه والضغط على الجرس باش يلحقكم جديد، ونقول لكم
إلى فيديو مقبل إن شاء الله والسلام عليكم. There's nothing in this world we really own. And Jesus Christ, if it tore my heart